Sugih itu kada salah. Bapangkat tu kada salah. Yang salah tu apa? Handak banar. Kalau sudah handak banar, menghalalkan segala cara. Sikut sana, sikut sini. Mun sudah handak jadi itu kan, beuh, ngeri. Jadi paling kada, mudahan yang saat ini kita hadapi, mudahan merasa sugih tarus. Napa kada sugih, Pak? Kita bajadi umat, umat yang paling terbaik, umat Nabi Muhammad. Kemudian kita ni apabila meninggal kena masuk ke dalam surga, yang pertama masuk ke dalam surga umat siapa? Umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Adam kaina. Umat Nabi Nuh, umat Nabi Ibrahim, umat Nabi Musa, Nabi kaina, habisakan umat Nabi Muhammad dulu. Untungnya pang, kada sugih lah kita. Habis tu pang, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Kita hidup di dunia, Tuhan yang menjamin rezeki kita. Siapa yang menjaminakan? Allah. Tapi ingat, jangan ditinggal tawakal, jangan ditinggal usaha ikhtiar, tetap begawi. Cuman Allah yang memberi makan kita, kada sugih lah kita. Sugih kita sebenarnya. Ketahui olehmu bahwasanya kamegahan, artinya pangkat, jabatan, yaitu memiliki akan segala hati yang dituntut akan taatnya. Dengan sebuah pangkat atau sebuah jabatan atau dengan sebuah kekayaan, maka dalam dirinya berpendapat, apabila aku bapangkat, apabila aku sugih, aku kawa maatur lawan orang. Orang yang aku atur itu maasi lawan aku. Jaka bahasa wahini, tunduk urang lawan aku. Kenapa urang tunduk lawan sidin? Di antaranya ada beisi sebuah pangkat, sebuah jabatan, atau harta yang banyak. Yang ngaran urang perlu, urang ni perlu, berarti urang ni harus kaini. Sekali lagi, pangkat itu kada salah, sugih itu kada salah. Tapi yang salah ni apa? Bahasa Banjarnya handak banar. Model bepasti. Pokoknya aku handak beisi jabatan. Pokoknya aku handak sugih. Urang bapangkat itu kada salah. Urang sugih itu kada salah, asal betakwa lawan Allah. Nah, itu intinya tuh. Kita baca dulu lah. Kena kita baca pulang guru aja. Ya. Bahwasanya kamegahan itu memiliki akan segala hati yang dituntut akan taatnya. Lalu urang maasi. Urang maasi kenapa? Karena sidin atasannya pang. Mau kada mau, urang susah mau kada mau harus maasi lawan urang sugih. Kenapa? Karena urang susah digaji oleh urang sugih. Nah, dalam pikirannya nih, nah, seperti ini, ini yang mauk nih. Kali lagi lah, orang bapangkat itu kada salah, orang sugih itu kada salah, asal betakwa. Takwa itu secara garis besar, kalau kita handak maartii takwa secara zahirnya, apa gerang? Imtithalul awamir wajtinabu nawahi. Orang yang betakwa itu menjunjung, mentaati apa yang disuruh Allah dan menjauhi, meninggalakan apa yang dilarang oleh Allah. Itu kan secara arti, secara zahir. Kalau arti secara batinnya adalah sempurna inya baisi sifat ma'rifat lawan Allah. Sempurna ma'rifat lawan Tuhan, kada kawa sempurna ini mun kada baisi sifat yang bujur-bujur seorang hamba. Seorang hamba ini berarti apa? Bujur-bujur mengenal lawan Allah. Nah, kalau orang mengenal lawan Allah, ilmu apa? Yaitu ilmu tauhid. Kalau arti bahasa takwa itu menjalankan perintah Allah, meninggalakan larangan Allah, tapi inya kada ikhlas. Yo, kada mau. Jadi, bahasa yang paling nyaman itu adalah orang yang mengerti dengan sifat 20. Selesai. Itu aja. Alim dengan ilmu, jaka orang bahasa Indonesia tuh mengerti dengan keesaan Allah Ta'ala. Apabila inya mengerti dengan keesaan Allah Ta'ala, artinya apa? Di dunia ini kededa kecuali yang kuasa tuh adalah Allah. Mau inya pejabat kah, mau inya urang sugih kah, tapi inya marifat lawan Tuhan, eh, aku kada sugih, kanapa garang? Jangan harta, tangan ja kada kawa begerak mun kada Allah yang menggerakakan. Jabatan tinggi, inya betakwa lawan Tuhan, eh, titipan aja pang berarti. Memang secara zahirnya masyarakat yang mamilih, tapi secara batinnya dasar Allah yang manakdirakan lawan aku. Kada salah urang baisi jabatan. Nya biar kada dikejar mun dasar takdirnya, jadi aja. Tapi harus melewati usaha dan ikhtiar. Supaya orang pinandu, misalnya supaya dipilih orang diandak gambar, kada papa. Main di media sosial dengan niat apa? Supaya orang pinandu. Kemudian pulang ada program, oh, apabila aku jadi kena aku insya Allah kaini, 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 kaini. Apa jar orang tua ini, visi dan misi. Kayapa kita handak mamilih urang itu, siapa gerang sidin tu buhannya jar. Habis itu tujuan sidin jadi itu apa? Ngarannya aja pesta demokrasi. Artinya apa? Bebas saja memilih siapa, siapa, siapa aja dengan niat mengenalakan diri. Nah, tapi kalau sudah keluar, nah, berapa sana barii? 50, aku 100. Nah, sana berapa? 100, aku 200. Nah, ini ngarannya kahandakan. Ini yang dimaksud kasih akan kamegahan. Urang bapangkat kada salah. Dasar takdirnya bapangkat bagus. Urang sugih kada salah. Yang salah tu kahandakan sugih. Bujur lah? Nah, kahandakan, mun dasar kahandakan sugih, kada ingat lagi sembahyang, kada ingat lagi parintah Allah, ngaran kasih akan kamegahan. Inya ni nah handak banar sugih, kalau sudah handak banar, apapun jalannya, inya hadapi aja. Iya, hadapi aja. Urang kahandakan sugih, urang tu kahandakan sugih. Ya kah? Kada usah tatinggal kantongan, yang ada di kantongan orang jadi ambil. Nya kahandakan. Nya kahandakan sugih. Lalu sunat manyunat. Akhirnya korupsi kena. Urang korupsi itu pintar ai, dada yang susahnya. Bujur kah? Ada yang susahnya. Urang sugih dan baisi wewenang, baisi jabatan. Makanya di awal tadi, baisi jabatan tu kada salah, sugih tu kada salah, asal betakwa. Sugih, rasaakan kita menjadi orang yang paling sugih di dunia ini. Rasakan aja. Biar dipadahakan orang miskin, kada papa, ma kasiannya ikam ai jar. Apabila ke majelis taklim, baju ngintu tarus aja. Mun dasar sugih, tapi bausaha pintar lah. Usaha, jangan, aku jangan, kenapa ja bini pina kada turun bagawi kah? Kada. Kada bacari kah? Kada. Aku ingat pandir Guru Rasid malam tadi. Tolong, tolong, kalau kaini kina aku yang salah. Datang bini ikam ka rumah, guru nafkahi ulun. Ini nafkah secara zahir lah, ingatakan lah. Nafkahi ulun guru, napa dinafkahi? Laki ulun guru ai gara-gara mandangar pangajian. Jar laki ulun bapadah, jar Guru Rasid pulang. Apa garang jar laki ikam? Jar laki ulun, pokoknya mun dasar sugih, sugih. Oh, kaitulah berarti. Takuni pang laki ikam guring kah kada kah pangajian sumalam? Ayo. Bausaha kita. Kada kawa. Nah, jadi sugih tu kada salah, bapangkat tu kada salah, asal batakwa. Ini kan bahasanya kasih. Kasih tu pintar ai bahasa Melayu. Kalau bahasa anu tuh, mun bahasa Banjarnya handak banar. Nah, itu ja, mun saut kada paham, bulik ha pian lagi. Kada salah bapangkat, kada salah orang sugih, tapi handak banar ni nah yang salah. Inya kada tahu lagi, ar-rasyi wal murtasyi finnar. Orang yang menyogok, orang yang disogok, neraka wadahnya. Mana tadi? Akan segala hati yang dituntut akan taatnya, seperti kaya orang sugih itu apa? Memiliki akan harta benda yang banyak. Nah, ya kah? Dengan duit kawa maatur orang. Dengan jabatan tinggi kawa maatur urang. Setelah ulun pikir-pikir, guru ai, setelah ulun beristikharah antara miskin dan sugih, ternyata bagus sugih. Itu kada perlu diistikharahakan lagi. Asal bertakwa. Nah, bertakwa. Beistikharah. Habis tu, Pak, bepikir, kada usah dipikirakan. Nah, jadi jar sidin bahwasanya kamegahan itu memiliki akan segala hati yang dituntut akan taatnya. Ya hakun tu, beh, mau kada mau. Kenapa pian hakunnya ke sana kemari? Ngalih haja, atasanku pang menyuruh. Hakunnya pian batetangah malaman kini, kini, kini. Aku diupah pang. Nah, yuk. Maulah kada? Harat kalo dua ini. Nah. Nah, ini telunjuk nih. Raja nih. Nah. Ya kah? Kada disuruh pulang. Ranai. Bausaha aja, kada apa-apa. Nah, kemudian dan keduanya, nah, kalau matinya keduanya itu apa? Keduanya itu dhamirnya kembali ke wadah orang bapangkat dan orang sugih. Tulisi pintar di bawah mun ada kitabnya. Dan keduanya, keduanya apa? Keduanya itu maksudnya yaitu sugih dan bapangkat, sebab bagi menunaikan akan keinginan. Sebab bagi menunaikan akan sebuah keinginan dan menyampaikan kepada tujuan. Mun kadada baisi duit, adalah kahandak handak makan di luar? Kadada. Kenapa? Duit kadada. Nah, dengan adanya duit, makan di mana tujuan? Tujuan ini ada tiga kalau handak, tapi dua cukup sebenarnya. Tujuan tuh dua. Ada tujuan baik, ada tujuan jahat. Tujuan ini nah, ada tujuan baik, ada tujuan jahat. Atau sebuting mun handak tambahi abu-abu, jahat kada, baik kada. Satu tujuan, kenapa handak ke majelis taklim? Aku handak menuntut ilmu. Baik tujuan. Kenapa handak ke majelis taklim? Aku handak meambil sandal yang bagus. Jahat berarti. Kenapa ke majelis taklim? Ah, jar. Aku dibawai bini pang, paksa ai tulak. Ini abu-abu nih, jahat kada, baik kada. Tapi secara zahir baik. Tapi tujuan kita apa? Nah, matinya. Kalau sudah ini ada tujuan, tujuan baik atau tujuan jahat, maka harus tercapai. Inya sudah berpikir, jakanya aku kada beisi jabatan, kada kawa aku kaina kaini, kaini, kaini. Dengan jabatan aku kaina kawa kaini, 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 kaini. Kanapa jadi handak sugih? Mun aku sugih kawa kaini, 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 kaini. Aku sugih kawa tulak ke sana ini, ini. Wah, itu jelas sudah. Contoh yang paling nyaman aja. Buhan pian nih becari duit. Buhan pian nih nah becari duit. Satu, niat yang baik adalah manafkahi anak bini di rumah yang halal. Baik kada tujuan? Baik kada? Baik. Dua, kapa handak ka diskotik, imbah itu bulik singgah ka warung jablay. Handak maungkosinya. Maungkosi. Niat nih. Ayo. Sama pada becari duit, cuman tujuan. Sama pada sekolah. Satu tujuan sekolah adalah memberantas kebodohan. Satu yang kedua tujuannya apa? Aku handak jadi tuan guru. Hadang dulu. Kalau inya handak tujuan jadi tuan guru, biar menyalah tetap jadi tuan guru ina. Iya timbul kena tuh, apa artinya? Guru, boleh lah sembahyang? Boleh, aku menjamin ke surga. Ayo. Salah nih. Kalau memberantas sebuah kebodohan, jarnya menuntut sagan aku. Supaya apa? Supaya aku ni kawa menggawi bujur-bujur suruhan Tuhan, meninggalakan larangan-larangan Tuhan. Mun kada alim, kada kawa. Nah, ini nih tujuan nih apa? Artinya orang yang hendak maju dalam sebuah apa, kontestasi, tujuan apa? Artinya kadang-kadang orang yang datang ke rumah ulun hendak jadi anu, jadi anu, tujuan pian apa gerang? Oh, mempermudah ini, ini. Eh, kada bapak. Mun jadi, ingatakan. Mun kada jadi, berarti apa? Mun kada jadi, ikam handak babuat baik lawan masyarakat, berarti lewat jalur yang lain. Kalau ikam dasar bujur tapilih, berarti ikam berbuat baik masyarakat dengan jalur jabatan ikam. Kalau seandainya kada tapilih pang, baguslah, bagus jua. Kenapa? Tatap membantu masyarakat, tapi lewat jalur lain itu. Kan niat, kan tujuan ada. Bapak handak mengganии masyarakat supaya kaini, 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 kaini. Kada mesti jadi jabatan. Tapi dengan tujuan jabatan, silakan, kada apa-apa. Kanapa jadi handak sugih gerang? Kada, guru, jar, apabila urang sugih kawa kena membayarakan listrik langgar, membayarakan listrik apa, masjid, membayarakan listrik pesantren, membayarakan PDAM langgar, masjid, pesantren, madrasah, macam-macam, panti asuhan, ulun kena biaya banyunya, ulun bayarinya. Itu tujuan ikam lah? Nggih. Ayo silakan, silakan. Asal ingat tujuan yang kan, yang mau. Nah, matinya di situ. Di situ intinya apa? Selalu minta taufik hidayah. Nya kaina apa ai, banyaman ai. Aku kena apabila jadi tu kini, kini, kini. Pas jadi ranai. Doakan guru lah, jar. Mun ulun jadi guru ai kena, pian tenang aja. Dasar tenang. Tenang aja kan. Tenang guru ai pian, jar. Dasar tenang banar. Eh mah, sebelum jadi bilang saminggu sakali minta doa. Saminggu sakali datang. Imbah jadi dasar tenang bujur. Nya halabio. Nya kada, ulun kada berdusta jua guru kalo jar. Bujur ya kada berdusta. Tenang aja pian guru aja. Dasar tenang. Yalah. Nah, jadi tujuan itu apa? Dibujurakan tujuan itu bagus, kada apa. Kada salah orang sugih, kada salah orang bisi jabatan, asal tujuannya pas. Asal imbah itu tuntung, langsung digelar tujuan tadi, jangan kada. Nah, yalah. Mudahan kita ni baisi anak duriat tu soleh solehah barataan, itu aja tah. Nah, dan bahwasanya kasih akan kamegahan itu satu kelakuan, satu akhlak yang dicela sebab bagi kebinasaan. Jar sidin, ni ulun bagimit lah, mudahan kawa mamahami kita pang barataan ni nah, mudahan bah paham kawa maamalakan, ya Allah itu ja. Dan bahwasanya kasih, kasih itu kan paham saja judulnya, paham lah, kasih itu handak banar. Ingat, kada salah bisi jabatan, kada salah sugih, asal betakwa. Nya kada betakwa, kalau sudah kasih, jaka bahasa Banjarnya handak banar. Nah, itu bahasanya kalau sudah handak banar, mau kada mau harus jadi. Pokoknya aku bausaha pasti sugih. Kada kawa. Pokoknya mun aku handak calon, ja pasti jadi. Kaya apa caranya? Kada kawa. Matinya, sebenarnya pangkat itu adalah sebuah amanah. Tapi kenapa dirabutakan? Dirabutakan itu karena jalur saat ini untuk menuju sebuah jabatan harus dipilih. Kada kawa diapai itu, lain kaya orang bahari. Kam lah jadi ini, kam jadi itu, kenapa? Karena kita handak jadi, lalu umpat kontestasi. Itu kan memang untuk apa jurang tu, untuk memberitahukan ke wadah orang, silahkan aja, kada apa-apa. Asal jangan nah. Berapa di sana? 50, aku 100. Iya kah? Inya hadir ke pengajian, kada salah jua. Bujur kah? Salah lah hadir lah. Kada salahnya hadir. Kan untuk umum. Itu. Kalau untuk mengetahuakan itu kan sah-sah saja seperti itu. Yang kada sah ni nah. Nah, nah, nah. Nah, kena ni nah. Kalau sudah kahandakan, kahandakan sugih haram kada tahu lagi, kahandakan handak jadi pejabat haram kada tahu lagi. Ya jar urang wahini tu apa jar, menghalalkan segala gawian. Cara tu lain, gawian. Pokoknya gawi ja, napa kanapa kah, asal jadi. Saya. Kada lawas pintar ai jabatan ni. Kada lawas pintar ai jadi urang sugih tu, kada lawas. Nah, jadi kada satumat ja, satumat, satumat. Jadi paling kada mudahan yang saat ini kita hadapi mudahan merasa sugih tarus. Napa kada sugih, Pak? Kita bajadi umat, umat yang paling terbaik. Umat Nabi Muhammad. Kemudian kita ni apabila meninggal kena masuk ke dalam surga, yang pertama masuk ke dalam surga umat siapa? Umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Adam kaina. Umat Nabi Nuh, umat Nabi Ibrahim, umat Nabi Musa, Nabi kaina, habisakan umat Nabi Muhammad dulu. Untungnya, Bang, kada sugih lah kita. Habis tu pang, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Kita hidup di dunia, Tuhan yang menjamin rezeki kita. Siapa yang menjaminakan? Allah. Tapi ingat, jangan ditinggal tawakal, jangan ditinggal usaha ikhtiar, tetap begawi. Cuman Allah yang memberi makani kita, kada sugih lah kita. Sugih kita sebenarnya. Beisi Tuhan, Tuhan Allah. Tuhan kita ni napa nah? Saraba, saraba sugih. Bahasa Banjarnya saraba sempurna. Muttasifun bikulli kamalin. Sempurna Tuhan tu, kadada wadaannya. Mun kita jadi hamba, mun kita meminta, kabulakan Tuhan. Selesai. Tuhan tahu kenapa jadi buhan kita ni kaya ini, kaya ini ja kehidupan. Hah? Kenapa? Ya Tuhan, mun kubari 10 miliar ikam kada ka majelis taklim lagi. Jelas sudah. Bujur kada? Han, mengaku malingnya. Bujur kalo? Mengaku surang sudah. Justru itu Tuhan kada akan beri duit. Ada-ada aja Tuhan dulu. Kenapa Tuhan jadi bini ulun kada bungas? Karena apabila bungas, ikam jadi tukang fitnah kan akhirnya. Hah? Mun ikam tuh beisi bini bungas dipitnah urang. Kenapa sorang kada bungas? Jadi mun sorang ni kada bungas lah, babini bungas, uma jar dukun di manakah jar mencari. Nah, dipitnah kalo akhirnya. Jadi santai aja. Dasar takdir kita sudah kayak itu. Nyaman ai pian beucap kaitu bini bungas pang guru ai jar. Nah, itulah perbedaan kita. Jangan disamakan. Tapi ingat, bujur kalo, jangan disamakan. Jangan kada bungas babini ja balum guru ai jar. Sugih itu kada salah. Bapangkat tu kada salah, yang salah tu apa? Handak banar. Kalau sudah handak banar, menghalalkan segala cara. Sikut sana, sikut sini. Mun sudah handak jadi itu kan, beh, ngeri. Kemudian firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maksud dicela. Maksud dicela ini adalah kemegahan itu, bahwasanya kasih akan kemegahan itu satu kelakuan, satu akhlak, satu budi pekerti yang dicela. Apa yang dicela? Yang dicela itu celaka di negeri akhirat. Hah? Sebab kebinasaan, kebinasaan itu adalah celaka di negeri akhirat. Yang kada baik, yang kada sesuai dengan norma akhlak yang baik. Sebagai kebinasaan, apa kebinasaan? Yaitu celaka di negeri akhirat. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Tilkad darul akhirah naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada." Bermula negeri akhirat itu, jar Tuhan, kami jadikan akan dia bagi mereka siapa? Negeri akhirat itu kami jadikan akan dia bagi mereka yang apa? Yang tiada. La yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Bermula negeri akhirat itu kami jadikan akan dia bagi mereka yang tiada berkehendak mereka itu akan ketinggian. Jadi inya ni memang kada handak. Kenapa jadi mencalonakan? Karena dengan mencalon itulah inya dipilih orang. Kada kawa jua dengan demokrasi pang ngarannya. Cuman apabila kita maju dengan sebuah kontestasi itu, hati apa? Tapilih, alhamdulillah, kada tapilih, kada papa. Karena kada tujuan dan kadada bapasti. Artinya mun dasar Tuhan manakdirakan jadi, mun kada, kada. Nah, sudah selesai. Jadi jar kawan di hadapan jadi pang mun kada baduit. Kada papa. Itu deh kisahnya. Meninggal yang jadi, siapa yang mengganti? Nah, naik yang kada baduit tadi. Mun Tuhan menghendaki, "Wa tu'izzu man tasya, wa tudhillu man tasya." Selesai, yang sudah. Yang tiada berkehendak mereka itu akan ketinggian di atas muka bumi dan tiada akan kebinasaan. Kaina sambungannya, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridho. Mudah-mudahan barakat kita bakumpulan ini, dosa kita, dosa mama abah kita, dosa keluarga kita selalu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita sekeluargaan dipanjangakan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki yang halal lagi berberkat, dimatikan dalam keadaan beriman, hidup dalam keadaan beriman, kabul segala hajat dunia dan akhirat. Amin, amin ya rabbal alamin.